Wel, bore da i chi gyd, a chroeso cynnes yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Fi'n siŵr bod llawer ohoni wedi blino bore yma. Falle bod chi fel ni efo plentyn bach newydd yn y tŷ yn cadw chi lan. Falle bod chi dan straen yn y sefyllfa bresennol, lot o bethau ar eich meddwl chi, yn eich poeni chi. Falle bod eich gwaith chi yn fwy prysur nag erioed. Falle bod chi wedi blino ar wneud ddim byd. Blino ar fod yn stuck yn y tŷ ac yn ddiflas. Be bynnag sy'n eich blino chi, yn eich llethu chi y bore yma. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn dweud wrtho chi, dewch ata fi. Bawb sydd yn flinderog ac yn drwmlwythog, a mi arof orffwystra i chwi. Mae Iesu'n gwahodd ni i ddod ato fe ac i daflu ein holl beichiau ni arno fe ac i orffwys ynddo fe ac yn ei waith orffenedig drosto ni. Felly gadewch i ni nawr i ddod ato fe, i geisio fe gyda'n gilydd. Yna ni weddio. Arglwydd yn Duw i ni yn dygeisio di yn awr trwy Iesu Grist. A ni'n diolch bod e'n ein gwahodd ni ac yn ein galw ni i ddod ato fe. Gyda'n holl beichiau, ein holl pryderon ni. Popeth sydd yn ein poeni ni, ein eiogrwydd ni ac popeth. Helpa ni felly i ddod ac i gael cysur ag bywyd ynddo fe. Arglwydd, diolch i ti bod ti wedi rhoi y diwrnod yma i ni, y sul, mwyn i ni orffwys, mwyn i ni gael seibiant rhag prysurdeb yr wythnos a beichiau'n gwaith ni. Ond diolch bod y gorffwys yna yn digwydd yng Nghrist. Bod ni'n gallu dod a dweud, dim rhaid i fi brofi fy hunan mwyach. Dim rhaid i fi ennill cariad Duw mwyach. Dim rhaid i fi achub fy hun. Fi'n gallu gorffwys ynddo fe. Dim rhaid ofni. O, diolch am hyn. Helpa ni nawr, y bore yma arglwydd, unwaith eto wrth i ni dygeisio di, wrth i ni droi at air di, ac ceisio clywed yr hyn sydd gen ti i'w ddweud wrtho ni. O arglwydd, bydd yn agos ato ni ac bendithia ni dad. Amen bod ni'n gofyn yn enw Iesu. Amen. Amen. Ond ni'n mynd i ganu dyn gilydd. Chi siwr o fod yn gyfarwydd ar drefn erbyn hyn. Bydd y cyfeiliant yn canu, bydd y geiriau ar y sgrin. Ac please, triwch mor rhyfedd falle bydd yn teimlo mor anaturiol ar un lefel i ganu ar ben eich hunan bach neu i ganu efo just eich teulu chi. I ni ddim yn canu un hunan, ni ddim yn canu un gilydd, yn bennaf ni'n canu i'r arglwydd, felly gadewch i ni foli yn awr.
darllen yn awr o air Duw, ac ni'n mynd i droi unwaith eto bore yma at yr Efengyl yn ôl Ioan. Nawr, os wnaethoch chi wrando ar yr oedfa diwetha, byddwch chi'n cofio bod ni wedi clywed chydig bach am Ioan arall. Nid o Ioan nath ysgrifennu yr Efengyl, ond Ioan fedyddiwr. Glywon ni yn pennod 1 adnod 6, daeth dyn wedi ei anfon oddi wrth Dduw a'i enw Ioan. Daeth hwn yn dyst i dystiolaethu am y goleuni, mwyn i bawb ddod i gredu trwyddo. Nid ef oedd y goleuni, ond daeth i dystiolaethu am y goleuni. Ac yna, yn adnod 15, mae Ioan, fedyddiwr, yn tystio amdano ac yn cyhoeddi hwn oedd yr un y dywedais amdano, mae'r hwn sy'n dod ar fy ôl i wedi fy mlaenori i, oherwydd roedd yn bod o'n blaen i. Wel, yn yr adran nesaf yma, ni'n mynd i fod yn edrych arni'r bore yma, mae'r ffocws yn troi at Ioan fedyddiwr. Fel na ni weld, dyw Ioan ddim eisiau y ffocws arno fe o gwbl. Y reswm oedd Duw wedi ei anfon ni, yn y lle cyntaf oedd i bwyntio pobl at Iesu Grist, mwyn paratoi'r ffordd ar ei gyfer e. Felly ni'n mynd i ddarllen Ioan pennod 1 ac adnodau 19 i 34. Dyma dystiolaeth Ioan, pan anfonodd yr Iddewon o Jerusalem offeiriaid a lefiaid ato i ofyn iddo, pwy wyt ti? Addefodd ac ni wadodd, a dyma a addefodd, nid my fi yw'r Meseia. Yna gofynasant iddo, beth yn te? Ai ti yw Elias? Nag meddai. Ai ti yw'r proffwyd? Nag atebodd eto. Ar hynny dywedasant wrtho, pwy wyt ti? Rhaid i ni roi ateb i rai anhanfonodd ni. Be sy'n gen i ti'n ddweud amdano dy hun? My fi, meddai, yw llais un yn galw yn yr anialwch, unionwch ffordd yr arglwydd, fel y dywedodd y proffwyd Eseia. Roeddent wedi ei hanfon gan y Phariseiaid, a holasant ef a gofyn iddo, pam yn te rwyt yn bedyddio, os nad wyt ti na'r Meseia, nac Elias, na'r proffwyd? Atebodd Ioan hwy, rwy fi yn bedyddio ar dŵr. Ond y mae'n sefyll yn eich plith un nad ydych chi'n ei adnabod. Yr un sy'n dod ar fy ôl i. Nad wyf fi yn deilwng i ddatod carau ei sandal. Digwyddodd hyn ym Methania, tu hwnt i'r Iorddonen, lle roedd Ioan yn bedyddio. Tranoeth, gwelodd Iesu yn dod tuag ato, a dywedodd, dyma oen Duw, sy'n cymryd ymaith bechod y byd. Hwn yw'r un dywedais i amdano, ar fy ôl i mae gŵr yn dod sydd wedi fy mlaenori, oherwydd roedd yn bod o'n blaen i. Nid oeddwn unai yn ei adnabod, ond deithim i yn bedyddio a dŵr mwyn hyn, iddo ef gael ei amlygu i Israel. A thystiodd Ioan fel hyn, gwelais yr ysbryd yn disgyn o'r nef, fel Golomen, ac fe arhosodd arno ef. Nid oeddwn unai yn ei adnabod, ond yr un am hanfonodd i fedyddio a dŵr, dwedodd ef wrthyf, pwy bynnag y gwelid i'r ysbryd yn disgyn ac yn aros arno, hwn yw'r un sy'n bedyddio ar ysbryd glân.
Rwyfinnau wedi gweld ac wedi dwy'n tystiolaeth, mae mab Duw yw hwn. O dyma air ein Duw ni, a diolch iddo fe. Nawn ni weddiw eto, nawn ni droi at yr arglwydd gyda'n gilydd. O Dduw ein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch i ti yn awr unwaith eto am dy air di. Yn diolch dy fod ti wedi siarad dros y canrifoedd trwy'r proffwydi. A dy fod ti wedi anfon rhai fel Ioan mwyn paratoi'r ffordd ar gyfer dy fab di, yr arglwydd Iesu Grist. A ni'n diolch i ti, fod Ioan wedi dod mwyn pwyntio pobl ato fe. Ac ni'n diolch y bore yma wrth i ni ddarllen y geiriau yma fod ei dystiolaeth yn ein pwyntio ni at Iesu Grist. Y mab, yr anwylyd, y Meseia, yr un sydd yn cymryd ymaith bechod y byd, yr un sydd yn bedyddio ar Ysbryd Glân. Arglwydd ni'n gofyn unwaith eto am dy help di, wrth i ni edrych ar dy air di, i ddeall beth mae'r pethau hynny golygu a beth yw'r ymateb cywir gennym ni i'r pethau hyn. O arglwydd, i ni yn diolch i ti fod Iesu di dod ac mae yw'r un i ni ei angen. Fe yw'r ateb i ein holl problemau ni, ein holl cwestiynau ni, ein holl angen ni. Ni'n diolch dy fod ti wedi rhoi dy fab dy hun drosto ni, a di roi i ni. Ni'n diolch fod Iesu yn gwahodd ni ddod yn awr ato fe ac i dderbyn o'i gyflawnder i. Arglwydd ni'n diolch am dy ras di. Dy fod ti ddim yn trin ni yn ôl yn heiddiant. Arglwydd pe bai ti yn trin y ddynoliaeth yn ôl yn heiddiant bydde ti wedi'n dinistrio ni yn syth ar ôl y cwymp. Ond ni'n diolch yn dy ras di, dy fod ti wedi tysturio, a dy fod ti wedi bod yn amyneddgar, a dy fod ti wedi dewis caru fod hynny'n mynd i gostio i ti. Ni'n diolch fod Iesu wedi dewis ein caru ni bod hynny'n mynd i olygu mynd i'r groes drosto ni. Da, ni'n diolch dy fod ti yn awr yn rhoi gras ar ben gras. Arglwydd nid yn unig wyt ti yn caru ni ac wedi trefnu ffordd i faddau'n pechod ni, ond rwy ti'n rhoi i ni dy ysbryd i dy hun. Yr arglwydd Iesu yw'r un sy'n bedyddio ni ar Ysbryd Glân ac arglwydd, does na ddim braint mwy na hyn a bod ni yn cael ein mabwysiadu yn blant i ti ac yn derbyn o'r ysbryd fod Duw ei hun yn trigo, yn byw yno ni, arglwydd. Mae y tu hwnt i ni. A pe bai dy air di ddim yn dweud y pethau hyn, byddwn ni ddim yn ei credu nhw. Maen nhw'n rhy dda. Ond diolch dy fod ti wedi dweud hyn. Dy fod ti wedi addo hyn. A rwy ti bob amser yn cadw dy air di. Arglwydd, ni'n parhau weddio nawr dros ein gwlad ni. Wrth i ni weld gwleidyddion ac arweinwyr yn straffaglu mwyn ceisio delio ar sefyllfa yma. Arglwydd ni'n gofyn am gymorth iddyn nhw. Ac arglwydd wrth i na sôn ddechrau bod nawr am meddyginiaeth fydd yn gwarchod neu yn gwella pobl o'r afiechyd yma. Dad, ni'n diolch i ti am yr meddygon hyn a'r gwyddonwyr hyn. Dad, ni'n gofyn am lwyddiant, oherwydd ni'n gwybod fod salwch yn beth
rwy ti'n ei gysau a fod marwolaeth yn beth ofnadwy. Ond Dad, helpa ni gofio. Bydd hyd yn oed datrys yr afiechyd yma ddim yn datrys yn problemau ni gyd. Fydd ffeindio rhyw feddyginiaeth i'n gwarchod ni rhag hyn ddim yn gallu delio â'n pechod ni ac ddim yn gallu dod â ni i berthynas â thi o arglwydd. Helpa ni felly a bobl ein gwlad ni a'n byd ni i weld eu hangen nhw ac i dygeisio di os gweli di fod yn dda. Dad, clyw ein gweddi ni nawr. Parha gyda ni. Amen bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen. Amen. Ond nesa, ni'n mynd i gael slot bach arbennig i'r plant. Gobeithio, wneith y plant a'r oedolion mwynhau. Wel, bore da i chi blant, gobeithio bod chi gyd yn oce. Nawr, fel fi wedi gweud yn barod, bore yma, ni'n mynd i glywed eitha tipyn am ddyn o'r enw Ioan fydyddiwr. Ond yn y darlleniad, oedd e ddim yn gweud lot i ni amdano fe, oedd dim lot o fanylion, a felly o'n i'n meddwl bydde fe yn dda taswn ni'n siarad chydig bach dy chi nawr amdano fe. Nawr, oedd Ioan yn perthyn i Iesu. Trwy Mair, mam Iesu, oedd Iesu a Ioan fydyddiwr yn perthyn i'w gilydd. Ac oedd Ioan yn berson sbesial iawn. Oedd Duw di anfon Ioan i paratoi'r ffordd ar gyfer Iesu Grist. A felly dyma Ioan yn gwneud rhywbeth chydig bach yn rhyfedd. Dyma Ioan yn gadael adre, gadael y teulu a'i ffrindiau, ac yn mynd allan i'r anialwch. Chydig bach fel hyn efallai. Ac yn yr anialwch, oedd Ioan yn gwisgo dillad od. Oedd e'n gwisgo, blew camel oedd e. O'n i'n methu ffindo blew camel, dyma'r agosau o'n i'n gallu. So, falle oedd e'n edrych rhywbeth fel hyn. Ac oedd Ioan yn yr anialwch yn bwyta, mel. Dyma fi chydig bach o fel fan hyn. Gen i chydig bach o hon. Hyfryd. Oedd e hefyd yn bita locustiau, fel locusts, grasshoppers. Nawr, mae dy fi rai fan hyn, ac chi'n meddwl dos yna? Un bach arall. Ddim locustiau, un o jelly beads. Ond, oedd e'n bita mel a locustiau. Pam? Wel, oedd Ioan yn treol dangos trwy fyw yn y ffordd rhyfedd yma bod di roi lan popeth mwyn dilyn Duw ac mwyn paratoi'r ffordd i Iesu Grist. Oedd di gadael y pethau yna sydd yn bwysig i gymaint o bobl, tŷ neis a teulu a dillad neis a bwyd neis, mwyn paratoi'r ffordd i Iesu Grist. A felly oedd pobl yn dod allan at Ioan i'r anialwch mwyn cael ei bedyddio. Dyna pam ni'n galw yn Ioan fydyddiwr. Oedd e'n bedyddio pobl. Oedd pobl yn dod ato fe ac yn cyffesu i Dduw y pethau drwg o'n nhw wedi wneud, ac oedd Ioan yn rhoi nhw o dan y dŵr ac yn tynnu nhw allan mwyn dangos bod nhw nawr yn sori a bod nhw eisiau dechrau ar fywyd newydd. Ac oedd Ioan di dweud lot o bethau am Iesu Grist, a ni'n mynd i feddwl am hynny yn y Pregeth. Ond un peth wedodd oedd hyn. Dyma oen Duw sy'n cymryd ymaith bechod y byd. Mae peidiwch poeni, ni'n mynd i feddwl ychydig bach yn y Pregeth am be mae'r geiriau yna yn meddwl. Ond cymryd ymaith yw tynnu ffwrdd. So fi'n mynd i cymryd ymaith y dillad yma nawr. Ac be o'n i'n meddwl gallwn ni wneud nawr yw dysgu y geiriau yma
trwy cymryd ymaith, trwy tynnu i ffwrdd geiriau'r adnod 1 ar y tro. Okay? So mae'r geiriau mynd i fod ar y sgrin, a nawn ni fynd trwyddo fe, ac byddai'n tynnu'r geiriau i ffwrdd un wrth un. Okay, so, gwedwch e gyda fi. Dyma oen Duw sy'n cymryd ymaith bechod y byd. Ioan 1, adnod 29. Okay, rwydd. Mae'n trial eto. Dyma oen Duw sy'n cymryd ymaith bechod y byd. Ioan 1, adnod 29. Okay, trial eto. Dyma oen Duw sy'n cymryd ymaith bechod y byd. Ioan 1, adnod 29. Okay, dechrau mewn bach yn anoddach nawr. Dyma oen Duw sy'n cymryd ymaith bechod y byd. Okay? Eto, dyma oen Duw sy'n cymryd ymaith bechod y byd. Ioan 1, adnod 29. Un arall, okay. Dyma oen Duw sy'n cymryd ymaith bechod y byd. Ioan 1, adnod 29. Eto. Dyma oen Duw sy'n cymryd ymaith bechod y byd. Ioan 1, adnod 29. Okay, gobeithio bod chi'n dechrau cael yna, so nawn ni cymryd cwbl mwy o eiriau ffwrdd. Dyma oen Duw sy'n cymryd ymaith bechod y byd. Ioan 1, adnod 29. Okay, un ola te, come on. Dyma oen Duw sy'n cymryd ymaith bechod y byd. Ioan 1, adnod 29. Reit, da iawn chi. Nawr, cyn bod ni yn troi i edrych ar Ioan a beth oedd Ioan yn ei ddweud am Iesu, mae Amanda wedi dewis rhywbeth i ni ganu, a bydd hi'n esbonio pam bod ni wedi dewis e ac beth yw ystyr rai o'r geiriau i ni'n mynd i'w canu. Yr emyn dwi wedi ddewis y bore yma yw Gorffennwyd y Mesea'r Oes. Mae'n un o'n ffefrynnau am sawl reswm. Dwi wrth fy modd gyda'r alaw. Mae'n llawn o ddarluniau a delweddau da. Mae'n llawn o wirioneddau'r Efengyl. A phan ni'n cael y cyfle i ganu'r emyn yma yn y capel, dwi wrth fy modd yn canu nerth fy llais gyda theulu'r ffydd. Felly'r pennill cyntaf. Gorffennwyd y Mesea'r Oes, ei fywyd dros bechodau'r byd. Mae rhyddid cyflawn drwy ei waed, cyflawnwyd diben aberth drud. Gorffennwyd, talwyd dyled lawn brynhawn drwy aberth Calfari. Gwnaed perffaith iawn drwy waed yr oen, bu farw Iesu drosom ni. Mae'n taro chi'n rhyfedd yn diwedd bod yr emynydd wedi dewis dechrau'r emyn yma drwy ddefnyddio'r gair gorffennwyd. Ond cyfeirio mai wrth gwrs at eiriau ola'r arglwydd Iesu Grist cyn iddo farw ar y groes ar y prynhawn dydd Gwener hwnnw. Ond nid sôn am farwolaeth a diwedd bywyd a wna'r emynydd yn yr emyn yma o bell ffordd. Achos trwy ddweud bod yr arglwydd Iesu Grist wedi mynd i'r groes, mae hefyd yn dweud bod ein dyled ni wedi cael ei thalu'n llawn a bod ein pechodau ni wedi cael ei cymryd oddi wrtho ni a'i rhoi arno fe. A felly'r arglwydd Iesu Grist yn gorfod marw mwyn i ni allu byw. Mae'r teitl neu'r enw Meseia yn cael ei ddefnyddio yn y llinell gyntaf. Gorffennwyd y Mesea'r Oes, ei fywyd dros bechodau'r byd. Yr eneiniog, hynny yw, yr un mae Duw y Tad wedi ddewis i achub ei bobl. Hefyd nes ymlaen ceir cyfeiriad at yr aberth drud a'r perffaith iawn, eto yn cyfeirio at yr arglwydd Iesu Grist. Mwyn ein cymodi ni a Duw y Tad, hynny yw, i ddod â ni'n iawn unwaith eto ger bron Duw y Tad, roedd angen aberth cymod. A'r unig un perffaith di-bechod oedd yn gallu tynnu ymaith, holl ddicter a digofaint cyfiawn Duw y Tad yn erbyn pechod oedd ei unig unedig fab. Oedd yr arglwydd Iesu Grist yn gorfod mynd i'r groes a marw trosom ni.
Ar ddiwedd y pennill, mae'n cael ei gyfeirio ato fel oen, ac eto ym mhennill 2 ac yn y trydydd pennill hefyd yn nes ymlaen. Oen, gwryw, di-nam, perffaith. Mae'r darlun yma yn mynd nôl â ni'r Hen Testament, pan oedd Duw y Tad yn gofyn i'r Israeliad i aberthu neu offrymu oen di-nam iddo fe dros bechoder bobl. Ond wrth gwrs, ni'n gwybod o'n gorfod gwneud hyn dro ar ôl tro, achos bod y gwaed yma yn annigonol. Ond, bellach, a diolch iddo, aeth oen di-bechod Duw, fel mae'r ail bennill yn dweud wrthon ni ar y diwedd fyna. Fe weidodd oen di-bechod Duw, gwaed y cyfamod newydd yw. Aeth oen di-bechod Duw, sef yr arglwydd Iesu Grist, i'r groes a marw trosom ni. Felly'r ail bennill, fe rwygwyd llen y deml fi a gorwyd ffordd i'r nefoedd fri. Trwy Grist fe chwalwyd pob rhyw fur, mae croeso'i bechaduried lu. Mae dechrau'r ail bennill yn sôn am llen y deml yn rhwygo, a rhwygwyd hon eto ar y prynhawn dydd Gwener hwnnw pan fu farw'r arglwydd Iesu Grist ar y groes, sydd eto'n pwysleisio mae dim ond trwyddo fe yn unig y gallwn ni ddod at Dduw y Tad. A nawr, fel mae'r pennill yn dweud, mae'n y groeso i bechaduried lu, mae'n y groeso i ni gael perthynas gyda Dduw y Tad. Yn ail hanner y pennill, mae'n mynd â ni eto nôl i'r Hen Testament wrth sôn am y gair proffwydol a'r cysgodion. Hynny yw, y cysgodion oedd drwy'r Hen Testament yn pwyntio'r ffordd at yr arglwydd Iesu Grist. Mae fe oedd yr unig ateb i'n problemau ni. A'r proffwydi yn proffwydo am ei ddyfodiad, a'i farwolaeth, a'i atgyfodiad. Ac ar ddiwedd yr ail bennill, mae cyfeiriad at y cyfamod newydd. Ar hyd amser mae Duw wedi gwneud cyfamod ei bobl, ond nawr ni'n gwybod mae'r arglwydd Iesu Grist yw'r cyfamod newydd, a thrwy ei waed e'n unig y gallwn ni gael ein glanhau. Mae'r trydydd pennill nesaf, teyrnasiad pechod ddaeth i ben, a gorwyd pyrth y bedd i ni, a Satan ar ei orsedd ffug, a lyncwyd trechwyd angau di. Dwi wrth y modd gyda'r ddelwedd ar ddechrau'r trydydd pennill o Satan ar ei orsedd ffug yn cael ei lyncu a bod angau di yn cael ei drechu. A dyma yw gobaith a chysur y Cristion, yn dyfe? Achos bod yr arglwydd Iesu Grist wedi atgyfodi'r trydydd dydd a wedi concro marwolaeth ar bedd, does dim angen i'r Cristion i ofni'r bedd bellach, does dim angen i'r Cristion i ofni marwolaeth bellach, achos nid dyma ddiwedd y daith i ni. Achos fel mae'r pedwerydd pennill, a'r pennill olaf yn sôn, yng Nghrist mae croeso i bawb a dri, can wisgo gŵn cyfiawnder gwir. Ei heiddiant ef ar oer i ni, mae'r llwybr nawr i'r nef yn glir. Ryw ddydd, byddwn ni'n gallu cymryd ein lle ni yn y nefoedd am dragwyddoldeb gyda Duw y Tad a gyda'r arglwydd Iesu Grist ei hun. Achos bod wedi mynd i'r groes, dim angen i ni i dderbyn yr hyn i ni'n ei heiddi, sef llyd Duw. A wedyn mae yna her i ni yn dos ar ddiwedd yr emyn, y gwaed yn unig blediwn ni wrth erbyn ffrwyth ei aberth ef. Hynny yw, dylwn ni atgoffa'n hunan yn ddyddiol am aberth yr arglwydd Iesu Grist trosom ni a beth nath e trosom ni, ac am y gwaed a redodd yr aberth drud yna ar y groes trosom ni. A felly dim ond trwy ei waed e, a dim ond ynddo fe ei hun y gallwn ni brofi bendithion benyddiol Duw tuag ato ni, a phrofi cariad a gras a meddeiant a thrigaredd Duw y Tad tuag ato ni.
Glywon ni wythnos diwetha, mae pwrpas y llyfr yma, Efengyl Ioan, yw ein perswadio ni. Perswadio ni o pwy yw Iesu a pam bod e wedi dod a pam ddylswn ni gredu ynddo fe. A felly trwy'r llyfr, be ni'n mynd i weld yw gwahanol mathau o dystiolaeth, evidence, ac ni'n mynd i fod yn clywed gan gwahanol dystion, witnesses. Falle bod chi'n un o'r bobl na sy'n hoffi'r ddrama, courtroom dramas yma. Chi'n edrych ymlaen i pan maen nhw'n dweud yr llunellau yna. I call my first witness to the stand. Wel, rhywbeth fel yna sy'n digwydd fan hyn yn syth. Mae Ioan yr apostol fel petai yn galw ar y test cyntaf. Ioan fedyddiwr. Nawr fel sonies i wrth y plant, dim lot o fanylion dyn ni fan hyn am Ioan. Mae bron a bod yn cael ei gymryd yn ganiataol bod ni'n gwybod, wel, pwy oedd e a beth oedd e'n dysgu, beth oedd e'n gwneud ac yn y blaen. Achos y peth pwysig fan hyn, y peth sy'n cael y ffocws yw nid Ioan ei hun, ond ei dystiolaeth e. Beth roedd e yn ei gyhoeddi, beth roedd e yn ei dystio. A mae'r holl adran yma'n adeiladu rhyw fath o uchafbwynt yn dydy. Adnod 34. Rwyf fynnau wedi gweld ac wedi dwyn tystiolaeth mae mab Duw yw hwn. Be mae Ioan eisiau ni ddeall am Iesu Grist, mab Duw? Dyna y cwestiwn mawr ni'n mynd i fod yn gofyn y bore yma. A peth gyntaf mae eisiau ni i weld yw hyn. Iesu yw brenin Duw oedd y bobl yn disgwyl amdano fe. Okay? Iesu yw brenin Duw, y brenin oedd Duw wedi addo, y brenin roedd y bobl yn disgwyl, yn aros amdano fe. Rhywbeth ni'n gorfod deall am y cyfnod sy'n cael ei ddisgrifio fan hyn yw bod yna ddisgwyliad mawr fod Duw yn mynd i anfon gwaredwr i'w bobl e. Nawr wrth gwrs oedd Duw wedi bod yn addo ers y cwymp, ers Genesis pennod 3, reit nôl yn nechrau y Beibl bod e'n mynd i anfon rhywun fyddai'n achub y byd, yn delio gyda pechod. A trwy'r Hen Testament, mae'r darlun yn dod yn gliriach, y portread yn cael ei adeiladu. Shwd un fydd yr achubwr yma? Sut mae e'n mynd i achub ei bobl e? Ond bellach, mae yna canrifoedd di pasio ers i Dduw anfon proffwyd i'w bobl e. Ac oedd yna ymwybyddiaeth mawr yn y ganrif gyntaf yn hyn, fod yr amser yn agos. Chydig bach fel pan chi wedi archebu rhywbeth ar-lein. Ac maen nhw'n dweud, wel, bydd y parsel yn cyrraedd ar y diwrnod penodol yma. Chi'n disgwyl, chi'n disgwyl, chi'n disgwyl. Mae'r diwrnod yn cyrraedd a chi'n gwybod bod e'n agos a felly pob sŵn sydd tu allan neu unrhyw bryd mae'r gloch y ti'n canu neu cnoc ar y drws chi'n rithro. Dyma fe, mae di cyrraedd. Falle bod chi hyd yn oed yn ateb y drws a chi'n gweud, hwre, ti di cyrraedd. Ond rhywun arall sy'n yna. Felly fan hyn, pan mae Ioan fedyddiwr yn ymddangos ar y sîn, Ioan yr cymeriad trawiadol yma, y pregethwr grymus yma, yr un oedd yn cyhoeddi fod teyrnas Dduw wedi dod yn agos a bod angen i bob un i edifarhau, dim syndod fod pobl yn meddwl, mae'r Meseia, y brenin o Dduw wedi addo, mae wedi cyrraedd. A felly ni wedi darllen yn dyn i fod yr arweinwyr, yr awdurdodau crefyddol, maen nhw'n anfon grŵp o bobl lawr at Ioan i'r man lle oedd e'n bydyddio mwyn ei holi e. Pwy wyt ti? Dyna'r cwestiwn maen nhw eisiau gwybod. Pwy wyt ti? Be sy'n gennyt i'w ddweud amdanat dy hun? Be sy'n dod yn gliriach wrth i ni edrych ar ei cwestiynau nhw a be maen nhw'n gofyn? Nid yn unig mae'n glir bod nhw'n disgwyl am y Meseia, ond hefyd bod yna rhyw fath o ddryswch ynglyn â
beth yn union oedd yn mynd i ddigwydd a pwy o'n nhw'n disgwyl amdano fe. Dwchwch eto ar rhai'r adnodau yma. Adnod 19. Dyma dystiolaeth Ioan pan anfonodd yr Iddewon o Jerusalem offeiriaid a lefiaid ato i ofyn iddo pwy wyt ti. A ddefodd ac ni wadodd, a dyma a ddefodd, nid my fi yw'r Meseia. Yna gofynasant iddo, beth yntai? Ai ti yw Elias? Nage, meddai. Ai ti yw'r proffwyd? Nage, atebodd eto. A wedyn adnod 25. Holasant ef a gofyn iddo, pam yn te rwyt yn bedyddio os nad wyt ti na'r Meseia, nac Elias, na'r proffwyd. Nawr, wedi gweud yn barod, oedd yr addewid am y Meseia yn glir yn yr Hen Testament, a felly oedd y bobl yn disgwyl am y Meseia, y brenin oedd yn mynd i achub ei bobl e, ond fan hyn maen nhw'n holi hefyd am Elias a y proffwyd. Pam? Ond o'n i ddechrau dy'r proffwyd yn gyntaf. Falle bydd rai o'ch chi'n cofio, nôl pan nath Duw achub ei bobl o'r Aifft, yn hanes yr Exodus, mae'n dweud wrth Moses, hyn, mae yna addewid yn cael ei roi yn Deuteronomium pennod 18. Bydd yr arglwydd dy Dduw yn codi o blith dy gymrodyr broffwyd fel fi, ac arno ef yr wyt ti wrando. Oherwydd dyna oedd dy ddeisyfiad gan yr arglwydd dy Dduw yn Horeb ar ddydd y cynulliad. Pan ddwedaist, nid wyf am glywed llais yr arglwydd fy niw ragor, na gweld eto y tân mawr hwn rhag i mi farw. Dwedodd yr arglwydd wrthyf, mae'r hyn a ddwedant yn iawn, coda fyddynt o blith ei cymrodyr broffwyd fel ti, a roedd yng ngair yn ei enau, mwyn iddo fynegu iddynt y cwbl byddaf yn ei orchymyn iddo. Felly oedd Duw di dweud trwy Moses bod yna broffwyd yn mynd i godi. Proffwyd fel Moses, proffwyd oedd yn mynd i fod yn debyg i Moses ac cyhoeddi gair Duw i'r bobl. A felly fan hyn, mae'n amlwg bod y bobl, di drysu rhywfaint, achos o'n nhw yn meddwl, bydd y Meseia yn dod a bydd y proffwyd yn dod. Na. Mae'n amlwg mae camgymeriad oedd hynny. Wrth i ni ddarllen ymlaen, mae'n dod yn amlwg mae Iesu yw y Meseia, fe yw'r brenin, ond fe hefyd yw y proffwyd sydd yn cyhoeddi gair Duw. Fe hefyd yw yr offeiriad sydd yn aberthu ei hunan dros bobl Dduw. Ond yna, maen nhw hefyd yn gofyn am Elias yn dyn nhw. Pam? Eto, falle, bydd rai yn cofio, mae'r Hen Testament yn gorffen gyda'r geiriau yma. Yn llyfr y proffwyd Malachi, pennod 4 ac adnod 5. Wele fi yn anfon atoch Elias y proffwyd cyn dod dydd mawr ac ofnadwy'r arglwydd. Chi'n gweld cyn yr cyfnod hir yna o dawelwch heb broffwyd. Y cyfnod hir yma o oedi ac o aros. Roedd Duw di dweud wrth i bobl bod e'n mynd i anfon Elias, y proffwyd, i baratoi'r ffordd. A mae'n amlwg fod yr awdurdodau crefyddol yma di deall hynny yn llythrenol. Ond nhw'n meddwl bod Elias, o'r ffigwr yna o'i hanes nhw, yn mynd i ddychwelyd i'r byd mwyn paratoi'r ffordd i'r Meseia. Nawr mae Ioan yn hyn yn dweud, na, nid fi yw Elias. Ond o'n nhw bron a bod yn iawn, chi'n gweld. Mae'n ddiddorol. Mae Iesu, nes ymlaen, yn dweud fod Ioan wedi dod yn ysbryd a nerth Elias. Hynny yw bod wedi dod fel Elias. Mae chydig bach fel mae yna rannau o'r Beibl sydd yn dweud bod Duw yn mynd i anfon Dafydd fel brenin i eistedd ar yr orsedd am byth, ond wrth gwrs nid sôn am Dafydd, mae e'n dod nôl yn fyw eto i fod yn frenin, na, sôn am mab Dafydd, Iesu'r brenin sydd fel Dafydd. A fan hyn nawr, oedd Duw di dweud bod e'n mynd i anfon Elias, mae Ioan yn dod
yn ysbryd y Llais, yn nerth y Llais, mwyn paratoi pobl i Dduw. Paratoi'r ffordd i'r arglwydd ei hun. Ond y pwynt sy'n cael ei wneud fan hyn yw fod yr amser o aros drosodd. Oedd Duw di addo mewn llawer o ffyrdd. Yn hanes yr Exodus, bod e'n mynd i anfon proffwyd. Yn nghyfnod y geithglyd, bod e'n mynd i anfon Elias i baratoi'r ffordd i'w frenin ni. Ac o'r holl proffwydoliaethau eraill. A be mae Ioan eisiau i'r rhain i sylweddoli nawr yw bod yr amser o aros di dod i ben. Mae di cyrraedd. Adnod 23. My fi, meddai Ioan, yw llais un yn galw yn yr anialwch, unionwch ffordd yr arglwydd. Fel y dywedodd y proffwyd Eseia. Mae Ioan di dod mwyn paratoi pobl i dderbyn yr arglwydd ei hun. I dderbyn Iesu. Mae'n dweud wrth y bobl yma nawr, peidiwch edrych arno fi, nid fi chi'n chwilio amdano fe, Iesu. Yr un mae Duw wedi addo yw fe. Yr un chi wedi bod yn disgwyl amdano fe, gyhyd, Iesu yw e, mab Duw. Falle bod yna rhywun y bore yma sydd yn aros, yn chwilio. Chi'n chwilio am atebion. Chi'n chwilio am obaith. Chi'n chwilio am oleuni yng nghanol tywyllwch y byd yma. Yn chwilio am fywyd. Chi'n chwilio am reswm ac ystyr. Pwrpas. Mae'r cyfnod diwetha yma wedi bod yn anodd i lawer ohono ni. A falle bod chi wedi bod yn cwestiynu beth i chi'n credu a os na Dduw a sut i'n yw e ac pwy yw'r Iesu yma fi'n clywed cymaint amdano fe. Falle bod chi wedi bod yn meddwl am y tro cyntaf o ddifri am eich bywyd chi, a'ch marwolaeth chi, ac am dragwyddoldeb. Falle bod sylfaen i'ch bywyd chi ar y foment yn cael ei siglo. Mae'n teimlo fel bod y byd yn cwmpo yn ddarnau o'ch amgylch chi a chi'n galw mas, chi'n chwilio, chi eisiau rhywun neu rhywbeth i ddod ac i'ch achub chi. O beth chi'n edrych am, neu falle'n well pwy chi'n edrych am, yw Iesu. A be mae Ioan eisiau tystio ddo fe yw mae'r un yma'r brenin yma chi wedi bod yn chwilio amdano fe. I ddod ac i'ch caru chi, a'ch achub chi, a'ch arwain chi, a trechu'ch gelynion chi, a'ch cymryd chi fod gyda fe am byth mae'r brenin yna wedi dod. Iesu yw e. Dewch ato fe. Na'r peth cyntaf te. Ond mae Ioan eisiau ni weld mwy yn dydi am Iesu, mab Duw. Beth arall mae eisiau ni weld amdano fe? Wel, yr ail bwynt sydd dynnu'r bore yma yw hyn. Iesu yw oen Duw sy'n cymryd ymaith bechod y byd. Gobeithio bod chi blant i gallu gorffen y geiriau yn y dyfu. Iesu yw oen Duw sy'n cymryd ymaith bechod y byd. Wrth i ni ddarllen ymlaen, ni'n clywed fod Ioan yn gweld Iesu yn dod tuag ato fe. A dwi ddim yn gweud hynny fan hyn, ond os chi'n edrych yn yr efengyl eraill ac yn gwneud bach o waith detectif, mae'n amlwg fod Iesu fan hyn newydd fod yn cael ei dentio yn yr anialwch am 40 diwrnod. Ac wrth i Ioan i weld yn dod, Iesu ar fi'n dechrau nawr ar ei weinidogaeth gyhoeddus mae Ioan yn pwyntio ato fe ac yn cyhoeddi dyma oen Duw sy'n cymryd ymaith bechod y byd. A mae Ioan yn hyn yn gwneud rhywbeth eto diddorol dros ben. Mae'n rhoi teitl newydd, gwreiddiol i Iesu.
oen Duw, bydden neb wedi clywed yr enw yno o'r blaen, bydden nhw wedi clywed am y Meseia, bydden nhw wedi clywed am y proffwyd a Elias, ond ddim oen Duw. Ond fod y teitl yn un newydd, byddai'r bobl oedd yn gwrando fi'n siŵr wedi deall yn effa clir beth oedd Ioan yn ei olygu. Achos, bod ni lot o ddefaid yma yng Nghymru, gallwn ni ddweud bod yna llawer fwy o ddefaid ac o oen yn y Beibl, yn yr Hen Testament. Dro ar ôl tro, i ni'n cael y syniad yma o oen yn cael ei ladd fel aberth yn lle rhywun arall. Mae ydych chi'r hanes enwog yna'n does am Abraham. Mae Duw yn profi cariad a ffydd Abraham, yn gweld beth sydd yn wirioneddol bwysig i Abraham. Ydy e'n caru ei fab, ei unig fab yn fwy na Duw ei hun, mab yr addewid. Ydy e'n barod i aberthu hyd yn oed yr mab annwyl yna. Ond wrth gwrs yn y foment ola, mae Duw yn darparu aberth yn lle. Yna mae ydych chi yr Exodus. Oen yn cael ei ladd, y gwaed yn cael ei dywallt a'i roi ar pyrth y drysau. Pam? Mwyn gwarchod y bobl, gwarchod nhw rhag barn Duw. Achub bywyd yr cyntaf anedig yn y teulu. Duw yn derbyn yr aberth yna ac yn dod â'i bobl allan, yn prynu nhw i ryddid i caethiwed yn yr Aifft. Ac, mae yna fwy o enghreifftiau. Oedd aberthu oen dros bechod yn llythrenol yn rhan dyddiol o fywyd crefyddol yr Iddewon. Bob dydd ar ôl dydd. Ac, yn wir, uchafbwynt y flwyddyn i'r Iddewon oedd dydd y cymod. Pan fydda yna, un oen yn cael ei ladd fel aberth dros bechod, ac oen arall yn cael ei anfon i ffwrdd allan o'r gwersyll, mas i'r anialwch, yn cario pechoder bobl yn bell i ffwrdd oddi wrthyn nhw. A gallwn ni ddweud llawer mwy am yr esiample hynny myna, llawer fwy o esiample eraill, ond y pwynt yw i'r gwrandawyr cyntaf yma. Byddai'r syniad o oen sy'n cymryd ymaith pechod yn beth cyfarwydd iawn. Mae be mae oen yn golygu yn y Beibl yn ddigon clir. Mae oen yn aberth. Yn aberth gweidlyd. Bywyd yn cael ei roi dros berson arall. Cosb yn cael ei roi ar yr oen yna yn lle yr un sy'n ei heiddi. Nawr, falle bod chi'n gwrando ar hynny ac chi'n meddwl bod e'n swnio'n hynod o od, yn hynafol, yn gyntefig. Beth? Sio chi'n gallu credu hynny? Pam yn y byd bydd y Duw yn disgwyl lladd anifail, diniwed a dieog? Sio yn y byd gall oen yn marw fel aberth delio gyda fy mhechod i? Delio gyda y pethau fi wedi gwneud yn anghywir? Delio gyda fy ngwrthryfel i yn erbyn Duw? A chi'n gwybod beth? Chi'n hollol iawn. Y pwynt yw, trwy'r Hen Testament, cysgodion oedd y pethau hyn. Y cysgodion o'r aberth yna, roedd Duw ei hun yn mynd i ddarparu trwy ei fab. Oedd Duw yn paratoi'r ffordd am oen Duw sy'n cymryd ymaith bechod y byd. A berthau dros dro oedd yr oen yma yn yr Hen Testament, a rwyddion oedd yn dangos i'r bobl mewn ffordd hynod o glir, hynod o weledol, bod pechod yn ddifrifol, bod pechod yn heiddi cosb. Y gosb
mae pechod yn ei heiddi yw marwolaeth. Mae rhaid gwneud iawn dros bechod. Dyw methu anwybyddu pechod. Dyw methu brwsio fe dan y carped a'i anghofio fe. Na, mae pechod yn gorfod cael ei gosbi, a mae Dyw eisiau i'n pechod ni gael ei ddelio gyda fe mwyn adfer ein perthynas ni gyda fe. A nawr mae Ioan yn dweud, dyma fe. Dyma oen Dyw. A mae Ioan yn pwysleisio yn dydy mor wych yw Iesu Grist. Mor special yw e, mor unigryw yw e. A mae'n dweud, fi wedi bod yn paratoi'r ffordd ar ei gyfer e, mae e'n dod ar fy ôl i, ac eto mae'n fy mlaenori i. Oedd e'n bodoli cyn fi, mae'n fwy pwysig nag ydw i. Chi'n dod ato fi mwyn clywed beth i fi'n dweud, ond mae yna un fan hyn, chi ddim yn adnabod e, ond mae e mor fawr a mae e mor wych, dydw i ddim yn heiddi plygu lawr a datod i sandalau llychlyd a golchi i draed e. A mae'r un yma, yr un di-niwed, yr un di-eog, yr un perffaith yma yn dod oen Dyw sy'n cymryd ymaith bechod y byd. Mae'n cymryd i ffwrdd ein pechod. Ddim yn ei frwsio fe dan y carped, mae'n ei gymryd arno fe ei hun. Pob un sy'n credu ynddo fe. O unrhyw wlad a llwyth a iaith a chenedl. Os dim ots beth yw'ch cefndir chi, os dim ots pwy i chi na beth i chi wedi gwneud, gallwch chi ddod a chredu yn yr oen yma, a bydd e'n cymryd eich pechod chi mor fawr ydyn nhw arno fe ei hun. Bydd e'n cymryd y gosb yna a fydd ei aberth gweidlyd unwaith ac am byth ar y groes yn talu pris eich dyled chi. Falle bod chi'n ymwybodol bore yma o'ch angen chi. Falle bod chi wedi bod yn chwilio am ffordd i ddelio gyda eich pechod a'ch euogrwydd chi. Chi'n gwybod bod chi ddim yn berffaith, chi'n gwybod bod chi wedi methu, chi yn ymwybodol o farwolaeth ac o farn Dyw ac o dragwyddoldeb, a chi'n ofni hynny a chi wedi bod yn trio cymryd ymaith eich pechod eich hun, trio golchi eich hunan yn lan, helpu pobl eraill, bod yn garedig, byw yn dda, ac mae'r pethau yna i gyd yn ganmoladwy, ond dyn nhw ddim yn ddigon. Na, meddai Ioan. Chi'n dod ato fi mwyn i fi'ch golchi chi o'ch pechod, chi'n gwybod bod chi angen eich achub dyma oen Dyw. Credwch ynddo fe. Gofynnwch iddo fe, a fe fydd yn cymryd eich pechod chi arno fe ei hun unwaith ac yn byth. Ac yn delio gyda nhw, yn llwyr. Bydd dim rhaid i chi deimlo'n eog am hynny mwyach. Bydd dim rhaid i chi boeni fod Dyw ar ddydd y farn yn mynd i troi rownd a taflu hynny yn eich gwyneb chi a dweud, beth am hwn, beth am hwn, beth am y llall. Na, dyma oen Dyw sy'n cymryd ymaith bechod y byd. Ond yna mae Ioan eisiau ni weld un peth pellach yn dydy. Am Iesu, mab Dyw. Fe yw y brenin mae Dyw wedi addo ar un oedd y bobl yn aros amdano fe. Fe yw oen Dyw sy'n cymryd ymaith bechod y byd. Ond fe hefyd yw eneiniog Dyw sy'n ein bedyddio ni gyda'r Ysbryd Glân. Fe yw eneiniog Dyw sy'n ein bedyddio ni gyda'r Ysbryd Glân. Nawr, ni wedi cyffwrdd ar y pwynt yma ychydig bach yn barod yn do. Ystyr Meseia yw rhywun sydd wedi ei eneinio. Hynny yw bod na olew wedi cael ei dywallt drostyn nhw, dyna yw eneinio. Ac yn yr Hen Testament, pan oedd rhywun yn cael ei eneinio ag olew, oedd e'n symbol. Symbol bod nhw yn derbyn eneiniad yr Ysbryd Glân, fod Dyw yn rhoi ei ysbryd arnyn nhw
i gyflawni gwaith neu rhyw rôl penodol. A y prif bobl yn yr Hen Testament oedd yn cael ei eneinio oedd brenhinoedd, offeiriaid a phroffwydi. Ond fan hyn ni'n clywed mae Iesu yw Meseia, fe yw eneiniog. Mae'n cael ei eneinio fan hyn mewn rhyw ffordd arbennig iawn yn dydy. Ni'n clywed fod e'n derbyn yr Ysbryd Glân mewn rhyw ffordd unigryw. Ac unwaith eto, dim lot o fanylion am y digwyddiad, ond mae Ioan yn dweud wrthyn ni fod Iesu wedi dod ato fe i gael ei fedyddio. Sydd yn beth rhyfedd wrth gwrs. Doedd Iesu ddim angen cael ei fedyddio. Mewn un ystyr, doedd e ddim angen edifarhau. Oedd dim ganddo fe unrhyw bechod i gyffesu. Ond nath Iesu gael ei fedyddio, nath e dderbyn yr arwydd yna o fedydd, ac wrth iddo fe fynd lawr mewn i'r dŵr ac yna dod allan o'r dŵr, dyma rhywbeth yn digwydd. Nath Ioan weld yn digwydd. Ni'n clywed fod yr Ysbryd Glân yn disgyn ac yn aros arno fe. Adnod 32. Thystiodd Ioan fel hyn, gwelais yr ysbryd yn disgyn o'r nef fel Golomen, ac fe arhosodd arno ef. Nid oeddwn unau'n ei adnabod, ond yr un am hanfonodd i fedyddio â dŵr, dwedodd ef wrthyf, pwy bynnag y gweli di'r ysbryd yn disgyn ac yn aros arno, hwn yw'r un sy'n bedyddio ar Ysbryd Glân. Nawr, yn y bennod gyntaf yma o Efengyl Ioan, mae yna bethau mawr yn dod i'r amlwg. Pethau sydd wedi cael ei awgrymu neu ei datguddio'n rhannol yn yr Hen Testament, ond sydd nawr yn dod yn gliriach. Ni wedi meddwl yn barod yn dyn ni am y ffaith fod Duw yn un, ac eto fod Duw yn bodoli yn dad ac yn fab, a fan hyn ni'n clywed am yr Ysbryd Glân. Hynny yw, mae yna 3 person yn y diwdod, yr drindod yma. Nid 3 Duw, 1 Duw mewn 3 person a'r personau hynny yn gyfan gwbl dduw. Ac fan hyn mae Iesu ar fin dechrau ar ei weinidogaeth e. A ni'n clywed fod y tad yn tywallt yr ysbryd arno fe. A mae'n gwneud hynny, wel, fel bod Ioan yn ei adnabod e. Oedd Duw wedi datguddio i Ioan, yr un fyddi di'n ei fedyddio ac yn gweld yr ysbryd yn disgyn arno fe. Dyna fe, dyma fy mab annwyl i. Ond mae'r tad hefyd yn rhoi yr ysbryd mwyn nerthu yr arglwydd Iesu, ac mwyn cynnal yr arglwydd Iesu yn ei waith e. Mae'n rhoi'r ysbryd fel sêl bendith a chariad ar ei annwyl fab e. Ond mae Ioan yn hyn yn dweud fod Iesu wedi dod mwyn bedyddio ni gyda'r Ysbryd Glân. A be mae hynny'n golygu? Wel, oedd Ioan yn bedyddio gyda dŵr yn doedd. Oedd yn rhoi'r symbol allanol yma o olchi, o fynd lawr a cael eich claddu fel petai yn y dŵr, troi cefn ar yr hen ffordd o fyw ac yna codi yn lân fel ailenni, dechrau ar fywyd newydd. Ac oedd Ioan yn galw pawb i hynny. Sdim ots os o'ch chi yn perthyn i genedl Israel a'i peidio, dim ots beth oedd eich statws cymdeithasol chi, neu os o'ch chi'n perthyn i ryw elit crefyddol, oedd rhaid i bawb edifarhau a chredu fod teyrnas Dduw yn agos a bod y Meseia yn dod. Ond oedd bedydd Ioan
yn pwyntio, fel holl fywyd a gweinidogaeth Ioan, yn pwyntio at Iesu a beth oedd yn dod i'w wneud. Oedd cael eich bedyddio gan Ioan ddim yn eich achub chi, oedd mynd lawr mewn i'r dŵr ddim yn eich glanhau chi, symbol o fe. Symbol o beth oedd Iesu di dod i'w wneud. Fe yw'r un sydd trwy ei aberth ar y groes yn ein golchi ni, yn ein glanhau ni, nid jyst ar y tu allan ond ar y tu fewn. Ond siwr mae hynny'n digwydd, siwr mae hynny'n dod yn wir i ni, siwr i ni bore yma'n gallu profi hynny. Wel, ni'n profi wrth gael ein bedyddio ar ysbryd glân. Pan mae person yn dod yn Gristion, maen nhw'n dal i gael ei bedyddio ar dŵr. Ni'n derbyn yr symbol allanol yna o'r ffaith bod ni yn edifarhau a wedi'n claddu gyda Christ ac yn ymddiried yn ei farwolaeth ac yn codi i fywyd newydd nawr ynddo fe. Ond mae yna rhywbeth yn digwydd yn y galon hefyd. Bedydd yr ysbryd glân yw beth sydd yn digwydd yn fewnol. Pan mae person yn credu yn yr arglwydd Iesu, mae yr eneiniog, yr un sydd yn llawn o'r ysbryd, mae yn tywallt ei ysbryd arno ni. Ac wrth i ni dderbyn yr ysbryd glân, ni'n cael ein uno gyda fe. Ni'n cael ein gwisgo gyda'i berffeithrwydd e. Ni'n derbyn yr holl breintiau hynny mae wedi ennill i ni. Ond beth sy'n hyfryd yw, pan mae Iesu'n bedyddio ni ar ysbryd glân, mae'r ysbryd sy'n cael ei roi i ni ddim yn cael ei dynnu i ffwrdd. Dio ddim yn cael ei gymryd yn ôl. Mae'r Cristion, pob Cristion, yn derbyn yr ysbryd glân pan maen nhw'n credu yn y mab. Ac bod modd i ni i drysthau yr ysbryd a diffodd yr ysbryd wrth i ni wrth rhyfela neu pellhau o fi wrth Dduw, ac bod modd i'r Cristion hefyd i gael ei lenwi gan yr ysbryd a ei arwain a cherdded gyda'r ysbryd, i ni ddim byth yn colli yr ysbryd. Mae Iesu yn rhoi ei ysbryd i'w eglwys, mae'n rhoi ei ysbryd i'w bobl, a felly os ych chi'n Gristion, mae'r ysbryd glân yno chi. Mae gyda chi, yn eich nerthu chi ac yn eich cynnal chi. Mae'r pŵer yna, yr adnodd yna, oedd gan Iesu wrth iddo fe i fyw bywyd yn ei fydd i'w dad, mae'r ysbryd glân yna, yr person hyfryd yna, gyda chi. Os ych chi ddim yn Gristion, dyna sy'n cael ei gynnig i chi. I gael eich mabwysadu, derbyn ysbryd y mabwysad ac bod Duw ei hun, creawdwr y nefoedd a'r ddaear, yn byw yno chi, gyda chi, a byth yn eich gadael chi. Dyma'r dystiolaeth gyntaf, y test cyntaf, Ioan Fedyddiwr. Mae'n dweud, rwy fynnau wedi gweld ac wedi dwyn tystiolaeth, mae mab Duw yw hwn. Mae Ioan yn dweud, dyma fe. Yr un chi wedi bod yn aros amdano fe. Yr un sydd wedi dod fel oen i gymryd eich pechod chi i ffwrdd ac yn ei le rhoi ysbryd glân Duw. Credwch ynddo fe. Ni pryn di dechrau. Ni dal yn y bennod gyntaf. Mae yna gymaint yn fwy gyda ni weld, gymaint fwy o dystiolaeth, gymaint fwy o bethau gwych i ni ddarganfod am Iesu Grist, mab Duw. Ond mae yna ddigon fan hyn. Ond does, mae yna ddigon i ni ryfeddu arno. Mae yna ddigon i ni roi'n ffydd ni ynddo fe. Mae yna ddigon i'n cynnal ni. Diolch iddo fe. Yn ei enw.
Amen. Amen. Wel, i ni unwaith eto yn mynd i orffen ein oedfa ni trwy ganu gyda'n gilydd. Wel, bendith arnoch chi i gyd. Ac rwy'n gweddio bydd Duw yn awr yn parhau i weithio yn eich calon chi trwy yr Ysbryd Glân ac eich bendithio chi trwy dystiolaeth Ioan fydyddiwr. Nawr ni weddio dyn gilydd i orffen. Ie, arglwydd ein Duw, mawr yw ein diolch ni i ti. I ni'n diolch am bwy wyt ti, yr dryndod fendigaid yma, y Duw cariad yma, yn dad, mab ac ysbryd glân. A ni'n diolch dy fod ti'n rhoi dy hunan i ni o Dduw, i fod yn dad i ni, y mab i fod yn waredwr i ni, yr ysbryd i fyw yno ni o arglwydd. Diolch i ti. Derbyn ein mawl ni yn awr, helpa ni i fyfyrio ar y pethau hyn, os gweli di fod yn dda. Ac arglwydd, bydd gyda ni nawr. Amen bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen.